Syalom, mejuah-juah man banta kerina, ngawan perpulungen ni Tuhan, GBKP, Majelis Runggun Rumah Kabanjahe. Sikataken bujur man Tuhan, enggo ka kita seh i bas wari Kamis berngi, warina kita perpulungen jabu-jabu. Tek kita maka kesehaten ras gegeh si lit i bas kita genduari enda, enda erdandanken perkuah ate Tuhan. Dage mari sipuji Tuhan, i bas kita melaken perpulungen jabu-jabunta berngi enda, i bas Kitab Ende-endenta nomor 20, bagin si pemena. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan, Dibata Bapa kami i bas kemulian Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adepenNdu, o Tuhan. Sebab tangkas tuhu perkuah ate ras pengarak-ngarakNdu tetap i tengah-tengah kegeluhen kami. Janah i bas berngi enda, e me kap berngi perpulungen jabu-jabu. Enggo kami pulung i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Ate kami guna ersembah man baNdu, muji ras mpebadiaken gelar Tuhan, bage pe ngorati kerna kataNdu si meherga. E maka Bapa, tetaplah terpuji ras ermulia Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami, terlebih i bas kebaktin kami berngi enda. Segelah kataNdu pe si seh man kami, ipengasupNdu kami guna ndalankenca i tengah-tengah kegeluhen kami. Reh kami ertoto erpengendes man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari tole sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta nomor 205, ayat 1. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta i bas berngi enda, e me kap ibuat i bas kitab 1 Kronika bindu 26 ayat 29 seh ayat 32. 1 Kronika bindu 26 ayat 29 seh 32, bagenda si isuratken i bas Pustaka Si Badianta. I bas kesusuren Isar nari, Kenanaya ras anakna si dilaki tetap ndahiken tugas administrasi, muniken surat-surat, ras mberesken perkara bangsa Israel. I bas kesusuren Hebron nari e me, Hasabia ras 1.700 kalak keluarga, kerina kalak si beluh, itamaken jadi kepala administrasi agama, ras perkara-perkara rayat i Israel arah barat Lau Jordan. Jeria e me pemimpin kesusuren Hebron. I bas tahun pe-40-ken Daud jadi raja, ibahan penelidiken kerna kesusuren Hebron i jenda. Ijumpai maka lit tentera-tentera si terberita i bas keluarga enda, si tading i Jaser, i daerah Gilead. Ipilih Raja Daud 2.700 kalak kepala keluarga si terberita i bas keluarga Jeria nari, jenari itamakenna kalak enda jadi kepala pengurus kerina soal agama ras perkara rayat i Israel arah timur Lau Jordan, e me daerah Ruben, Gad, ras Manase Timur. Alu tema i bas perpulungen jabu-jabunta berngi enda, e me kap ndahiken dahin pelayanen. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, tentu kiniraturen seh kal pentingna i tengah-tengah kegeluhenta enda. I bas hal-hal kai pe ngena kal ateta kerna kiniraturen enda. Subuk i bas dirinta, i tengah-tengah jabunta, ya, bahkan i bas rumah pe bage, kerna perabot-perabotan rumahta, tentu me alu ratur nge sue ras fungsina itamaken i ja inganna. Ya. Labo ka mungkin kerna TV itama ka misalna i dapur. La umum bage, sebab labo sue ras fungsina. Labo ka ingan tunduh pe itama ka i dapur. Atau kompor bahkan itama ka i ruang tamu. Bage lanai ka bo ratur, tapi sue ras fungsina itamaken me i bas inganna, teridah me maka alu bage, i tengah-tengah rumahta pe, natapsa pe kita sikap, e maka bicara perlu pe kita kerna barang-barang enggo sieteh i ja inganna. Enda ngatakenca, kiniraturen pendahin rikutken fungsina banci nentuken hasil kekelengen ni Tuhan. E maka, i bas oratenta berngi enda, salah sada hal penting si ilakoken Raja Daud tahun pe-40-ken. Ya, berarti enda i bas masa kinituanna Raja Daud enda. I bas enggo melala usihen-usihen si ibahanna, termasuk pe kerna pengaturen pelayanen suku Lewi. Ya. Si erdahin i tengah-tengah Rumah Pertoton, si kin memang ia ngaturkenca kerna kai tugas-tugas, kai fungsina kerina kesusuren suku-suku Lewi, rikutken pe kesusuren Harun. Ya. Ban reh teremna kalak Lewi asum si e, e maka tugas-tugasna enggo ibagi empat bagin. Si pemena lebe, 24.000 kalak nerusken dahin i bas Rumah Pertoton. Enda banci sinen i bas bindu 24. Cukup nterem. Ia luar biasa teremna adi bage. Enda me kari ia guna nerusken ngaturkenca dahin-dahin i bas Rumah Pertoton. Si peduaken, 4.000 kalak ertugas jadi si rende. Bindu 25. Ya. E me pengaturen-pengaturen si mehuli, uga maka ende-enden i bas Rumah Pertoton pe banci sikap. Si peteluken, 4.000 kalak jadi si erjaga i bas pintu gerbang, Bage pe njagai erta-erta kebayaken kerna isina Rumah Pertoton e. Si peempatken, sekitar 4.400 kalak enda ertugas guna ngurus administrasi, bage pe ngurusi persoalen-persoalen bangsa Israel. Ribuan-ribuan kalak i je ertugas. E pe tentu, labo ka mungkin Raja Daud ngaturkenca seh ku bas uga pengaturenna si erjaga, uga pengaturenna si rende, uga pengaturen i bas administrasi. Tentu, i bas pemimpin-pemimpin kelompok e ka pe tole nerusken uga kiniraturenna i bas bagin-baginna ia guna erdahin. Raja Daud tuhu, raja si luar biasa, senina ras turang kekelengen ni Tuhan. Kepemimpinenna asum ia maka mabai bangsa e pe. Ya, terlebih kalak si tek nandangi Tuhan. Tuhu-tuhu, maka lit kinirsadan arih. Jadi bangsa si erkemalangen man Tuhan. Bage ka pe i bas masana ia kejayaan kerajaan. Tapi labo kepe i bas masana ngenca ia ngukurkenca kerina enda kerina. Ibahanna pengkaderan kerna calon-calon pemimpin yang akan datang. Ya, enda me kepeken pemimpin si mehuli, labo i bas masa ia ngenca erdahin sikap ibahanna, tapi mempersiapkan, ya, mempersiapkan calon pemimpin i bas masa si rehna, gelahna bicara lanai pe ia jadi raja, kerina pengaturna enggo banci erdalan bagi asum ia ngaturkenca, asum ia jadi raja. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, enggo tangkas kepe siidah erpalasken Kata Dibata enda, seh kal teremna kepe kalak si erdahin i bas pelayanan enda. Melala pe bagin-baginna. Jadi, ngerana kerna ngaturken dahin pelayanan. Ngerana i bas berngi enda kerna ndahiken dahin pelayanan, i bas Rumah Pertoton, labo hanya ngerana kerna rende ras megi Kata Dibata saja. Tapi melala kal aspek-aspekna enda si man dahinenken i tengah-tengah pelayanan i bas Rumah Pertoton ni Tuhan. Jadi, i bas situasi pandemi COVID-19 genduari enda, pelayanan pe la banci ngadi. Ya. Labo libur pelayanan. Bahkan, adina banci semakin gencar. Ya, sebab situasina banci jadi reh kotena ka kari kiniteken. Ya. Adina bicara misalna labo siban daya upaya kai dage tole si ibahan i bas situasi si genduari enda. Makana i tengah-tengah majelis runggunta pe, adina misalna perpulungen jabu-jabu bagenda, lit buku bimbingen, e maka silitken ka kerna rekaman. Tangtangna sanga kita kebaktin i rumah, perpulungen jabu-jabu pe ilitken stensilen. Ilitken panduan. Ibahan ka pe tole tambahan i bas perenungen, tapi kenca enggo icakapken untuk perpulungen jabu-jabu, e maka kita ngenen ku bas bimbingen. E maka i bas perpulungen jabu-jabu ibahan ka rekamen si bagenda rupa. I bas wari Minggu pe lit ka ibahan rekamen, tetap ka nge wari Sabtuna ipedalan ka tiap-tiap jabunta kerna panduan liturgi guna kebaktin wari Minggu. Si e kerina senina ras turang kekelengen ni Tuhan, ibahan kita me daya upaya uga dage siban guna tole banci tetap ngarak-ngarak. Ya, perpulungenta kerina kam kekelengen kami. Anak-anak KKR-ta pe sifasilitasi. Enggo lit kebaktian KKR online. Jadi, i bas wari Minggu jam 10, adi lit anakta KKR i tengah-tengah jabunta, sibabai ia guna kebaktin KKR. Kita jam 8 kebaktin dewasa, jam 10 anakta KKR. PA Permata, enda pe enggo ibahan ka nge rekamenna. Senina ras turang, sisedari maka labo lit si sia-sia. Pemahamen si enda mabai maka kai si ibahan kita genduari enda ipasu-pasu Tuhan guna kiniulin. Guna banci ka tole reh giah-giahna ukurta kerina, guna tetap ngerembakken diri ras Tuhan. Jadi, senina ras turang kekelengen i Tuhan, dahin i tengah-tengah gerejanta secara pengelompokan-pengelompokan besar i bas tri tugas gereja, e mekap koinonia, marturia, ras diakonia. Koinonia e mekap ngerana kerna kepulungenta. Ya, terlebih guna menangani kategorial si lit i tengah-tengah majelis runggunta bage ka pe i bas PWG. Ya. Ngaturkenca uga nge enda kerna Mamre, Moria, Permata, KKR, Saitun ras PWG pe. Dahin-dahin kebaktin i tengah-tengah gerejanta. Marturia, uga naksiken kiniteken e. Subuk i bas RPI, paduan suara, organis si ngerta, dialog antar iman, wisata rohani, enda cakupen i bas marturia. Diakoni. Ngidah maka situasi i tengah-tengah ngawan perpulungenta, suka duka, kunjungan, si enda i bas bidang diakoni. Jadi maka ndai labo hanya kita ngerana kerna rende ras ngerana kerna Kata Dibata saja, tapi melala kepeken harus idahiken kita. Memang alu inti e mekap pasti i bas setiap acara lit me enda kita rende ras ngoge Pustaka Si Badianta. Tole adina sinen i bas tata gerejanta, Tata Laksana bab 1 pasal 8, e me ngerana kerna perpulungen jabu-jabu i bas poin 3. Tep-tep perpulungen jabu-jabu ntah pe sektor lit badan pengurusna. E maka i tengah-tengah majelis runggunta lit kita siwah sektor, masing-masing sektor lit ketua, sekretaris, bendahara, si ngutip diakoni pe guna nampati bendahara, ya. Kerinalah ndahiken dahinna sue ras fungsi. Enda kiniraturen. Kai kin fungsi ketua perpulungen jabu-jabu? Kai fungsina sekretaris perpulungen jabu-jabu? Kai kin fungsina bendahara perpulungen jabu-jabu? Adina idalanken fungsi e alu mehuli, hasilna pe pasti sikap. Ya. E maka si telu e i tengah-tengah sektor memang harus tetap bekerja sama alu mehuli, komunikasi, berkoordinasi alu mehuli, labo hanya ia teluna saja, tapi pe ras pertua diaken si ngepkep i tengah-tengah sektor e. Gelah ola lit si ngatakenca kari subuk i bas pengurus bage ka pe pertua diaken sektor, "Ih, aku la kak kueteh kerna si e." Nah, enda man jagan ya, si e harus ihindari i tengah-tengah majelis runggunta i bas sektor-sektorta. "Aku la kak kueteh kerna si e," lenga lit si ngatakenca, berarti kurang komunikasi, berarti kurang koordinasi, ya. Untuk kiniraturen harus lit komunikasi tetap si mehuli. Untuk kiniraturen dahiken dahin pelayanan harus tetap berkoordinasi alu mehuli. E maka si isaksiken kami pe sedekah enda teruji pe i bas masa pandemi enda. Adina iendesken sekretaris runggunta risalah sidang majelis runggun, ya, ipantau me i bas sektor-sektor, iogeken me i bas perpulungen jabu-jabu. Puji Tuhan, bagem tujunna pe. Kenca dung kerina serayan Tuhan sidang majelis runggun, e maka kerina keputusen dalam bentuk risalah bagiken ku siwah sektor. Ogeken ketua perpulungen jabu-jabu, i bas perpulungen jabu-jabu asum kita pulung dengan terem-terem. Kenca dung iogeken, e maka bereken man sekretaris perpulungen jabu-jabu arsip ia alu rapi ras mehuli. Gelahna adi lit misalna penungkunen-penungkunen si erkawiten ras si e, arsip si mehuli i bas sekretaris perpulungen jabu-jabu enggo banci ijawabna penungkunen perpulungen. Ya. E maka idah kami pe, maka si jadi tengah-tengah perpulungen jabu-jabu sada seh siwah, enggo me mejile iarsipken sekretaris perpulungen jabu-jabunta. Masa Covid bagenda pe, tetaplah, sebab risalah e tetap nge lit. Ya. Kai si enggo irapatken i bas BPMR, enda pe langsung irapatken amin gia lenga bo kita make sistem Zoom, tapi i bas grup WA serayan Tuhan, i je me muat kesepakaten. Kenca enggo ibuat kesepakaten, erdalan me risalah ku bas sektor sada seh siwah. Seterusna, iendesken sekretaris runggunta panduan liturgi. Stensilen setiap wari Sabtu, teridah kal kerjasama pengurus perpulungen jabu-jabu, ketua, sekretaris ras bendahara guna mbagikenca. Ya, bagi contohna ku rumahta, ketua perpulungen jabu-jabu sekalenda si naruhkenca. Sabtu si reh banci ka sekretaris perpulungen jabu-jabu, sekaligus isungkunna man kita serayan bage pe man ngawan perpulungen adi kita erbahan kebaktin, siendesken me persembahenta man bana. E maka, kerina bendahara-bendahara perpulungen jabu-jabu sektor sada seh siwah, i bas wari Senen enggo iendeskenna ku bendahara runggunta, sebab Selasa warina rekamen i tengah-tengah gerejanta, guna rekamen guna kebaktin Minggu. Alu bage i bas wari Selasa enggo fix si isetorken bendahara PJJ ku bendahara runggun, enda me bengket ku bas wari Minggu. Ma enggo teridah nge kiniraturenna komunikasi bage pe koordinasi i tengah-tengah pengurus perpulungen jabu-jabu e? Puji Tuhan, tetap pertahanken man bandu kam, kekelengen kami, pengurus perpulungen jabu-jabu sektor sada seh siwah. Bage ka pe adina ngerana kita kerna kategorial enda. Ya. I bas tingkat runggun. Kerina kategorial lit kepengurusenna. Ya. Pengurus inti ras seksi-seksina. Perlu maka i bas kepengurusen e pe tetap lit komunikasi. Tetap bekerja sama alu mehuli, tetap saling mendukung. Ya. Adina misalna ngerana kerna temanta subuk i bas pengurus inti bage ka pe i bas seksi-seksina. Sitanggapen. Ya, sebab genduari enda mungkin i bas grup banci sitanggapen. Ya. Alu bage, pengurus-pengurus kategorial enda pe berkoordinasilah ku koordinator. Mamre ku koordinator Mamre, Moria ku koordinator Moria, Permata ku koordinator Permata, KKR pe bage ka, Saitun pe bage ka, mengantisipasi. Gelahna kegiatan-kegiatan kai pe si lit i bas kategorial, metehlah koordinatorna. Koordinator, ola ka ngadi i bas kam ngenca, sehkenlah ku Kabid Koinonia. Ya. Kai misalna si ituriken i bas kategorial e, enggo seh man bandu, ola ngadi bas kam koordinator, tapi turiken pe man Kabid Koinonia i tengah-tengah runggunta. Pertuanta, Bapa Job Damanik. Ku je me gelahna selaku Kabid Koinonia pe ietehna kegiatan-kegiatan kai me enda si lit i bas Mamre, Moria, KKR Permata ras Saitun. Jadi senina ras turang kekelengen i Tuhan. Isuratken pe i bas kitab 1 Korinti, bindu 14 ayat 40. Lakokenlah kerina alu metunggung dingen ratur. Bage ka me, tujun dahin pelayanen enda guna kiniraturen i bas kula ni Kristus. Sisampat-sampaten kita. Sebab kerina me enda kita i bas ndahiken Berita Si Meriah enda. Alu bage, kiniraturen-kiniraturen e labo tergantung sesekalak jelma. Kiniraturen-kiniraturen e labo tergantung ise bage, tapi kerina kita bekerja sama. Komunikasinta pe perlu tetap itingkatken alu mehuli. Alu bage tetap terpuji gelar Tuhan. Enda me kata Dibata si seh man banta i bas perpulungen jabu-jabu sekali enda. Tuhan si masu-masu. Mari dage rende kita muji Tuhan. E me kap i bas kitab Ende-endenta nomor 273 ayat si pemena. E maka bengket kita ku bas diskusinta berngi enda, lit dua si pemena. Uga nge sedekah enda i bas sektorta, kerjasama pengurus PJJ, kategorial, ras pertua diaken? Ya, asa pengidahta. Uga dage sedekah enda. Adina jujur kami lebe ngatakenca, mengapresiasilah kerina kam, pengurus perpulungen jabu-jabu bage ka pe pengurus kategorial, engkai maka bage? Sebab enggo teridah me kerna kerjasamandu alu mehuli. Teruji i bas masa pandemi si la ka kita banci bagenda nterem-nterem pulung. Tapi e pe banci tetap berkomunikasi, bekerja sama alu mehuli. Berarti, apai ka sewaktu kita banci denga pulung nterem-nterem? Pasti sikap. Genduari enda pe tetap teridah sikap. Si peduaken bagenda, kai dage usulta guna meningkatken kerjasama pengurus perpulungen jabu-jabu, kategorial, ras pertua diaken i bas sektorta? Meningkatkan kerjasama. Ope denga bekerja sama, nen saja ku bas dirinta pribadi lepas pribadi, enda penting. Ya. Ope denga ku kalak si deban, kitalah secara pribadi. Gejapkenlah tugas si idahiken kita enda, enda pemere i bas Dibata nari. Uga nindu, kam pengurus perpulungen jabu-jabu, pengurus kategorial, pertua diaken, ola lebe nen ku kalak si deban. Pacu diri secara maksimal, e maka la kita erbanding ku kalak si deban. Ya. Ertina tugas kai si enggo lit i bas kita genduari enda? Ketua PJJ kah? Sekretaris PJJ, bendahara, atau pengurus kategorial? Coba sisadari tugasta e kai. Adina enggo sisadari kai tugasta, tading berkoordinasi ngenca kita. Ya, tading berkomunikasi ngenca kita. Tapi adi langa kari sieteh tugasta, enda si agak berat ia sitik. Ya. Enggo kari la sieteh, apai nge enda dahin si man dahinenken kita, sidahiken ka kari tugas temanta. Dungna ia pe la kari tehna kai tugasna. Nah, jadi menyadari tugas diri sendiri dulu itu yang lebih penting. Gejapkenlah kai dage, ya, si enggo ibereken Tuhan i bas dahinta, e maka komunikasiken ras temanta, temanta erdahin e. Subuk i bas perpulungen jabu-jabu, subuk i bas kategorial, bage pe kam kekelengen kami pertua diaken. Si ngepkep i tengah-tengah perpulungen jabu-jabu, pertua diaken. Si jadi koordinator i bas kategorial. Tetap pantau, tetap komunikasi i bas masa pandemi enda pe. Enda me ia, kerna si banci itingkatken kita tetap bekerja sama. Ya, tetaplah berkomunikasi, alu bage tetap teridah kinirsadan arih i bas dahiken dahin e. Kekelengen ni Tuhan, e maka ersikaplah kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. I bas kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 188 ayat si pemena. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ise kin kami enda, o Bapa, maka lit gegeh i bas kami lako mere man bandu. Tangkas tuhu-tuhu igejapken kami, kula, tendi ras kerina kiniliten kami, ialoken kami i bas Kam nari. E maka tanda meriah ukur kami enggo iendesken kami sada bagin ku bas tanNdu. Pasu-pasu Bapa dingen aloken persembahen kami enda, jadi persembahen si merim, si ngena iakap Kam, dingen Kam si ngajari gerejaNdu guna makekenca, i bas pebelangken Berita Si Meriah i tengah-tengah doni enda. Tambahi man kami gegeh, Tuhan, pengertin janah pasu-pasuNdu, guna kami tetap ngasup ngendesken persembahen kami bagi si ngena iakap Kam. Bage pe Bapa si tading i bas kami, ajarindu kami guna makekenca, sentudu i bas peraten Tuhan, gelah i bas kerina kiniliten kami si rehna i bas Kam nari, gelarNdu tetap terpuji. Bujur Bapa i bas kataNdu si meherga, si enggo ialoken kami berngi enda. Tuhan, Kam tetap ngajari kami guna nggejapken. I bas ndahiken dahin pelayanen enda pe, enda labo hanya terjeng tugas serayan Tuhan ngenca. Labo hanya tugas pengurus perpulungen jabu-jabu kategorial ngenca, tapi kerina kami anak-anakNdu si enggo ngakuken Kam jadi Tuhan ras Juru Selamat kami. Kami pe ikut ndahiken dahin pelayanen enda alu bage dahin pelayanen i tengah-tengah gereja ni Tuhan, banci tetap ratur bagi si ngena iakap Kam. O Bapa, ertoto kami i bas paksa enda, ngendesken kerina jabu ngawan perpulungenNdu. Tuhan, Kam tetap mereken kesehaten ras kejuah-juahen. Kam si masu-masu dahin si nidahikenna si tep-tep wari, Kam mereken rejeki ku tengah-tengah jabuna. Meriah dingen malem atena tetap ngerembakken diri ras Tuhan i tengah-tengah kebaktin i bas jabuna sekalak-sekalak. Pasu-pasu kerina jabu kemahenNdu, Bapa. Kam si njayamsa. Tuhan, Kamlah tetap njadiken jabu kemahenNdu jadi jabu usihen. Bage ka pe bahanlah maka kerina kami kemahenNdu, guna tetap kami menjalin komunikasi subuk ras pengurus perpulungen jabu-jabu, bage ka pe ngawan perpulungen ni Tuhan. Bapa kami si ni Surga, bage ka pe i bas paksa enda, o Tuhan, ertoto kami tetap ngendesken kerna situasi doni enda si kin i bas masa pandemi Covid-19 enda, Kabupaten Karo i bas zona merah enda. Tuhan, mekuah ateNdu Bapa, tetap cidahkenNdu perkuah ateNdu si tetap nemani ngarak-ngarak kegeluhen kami. Alu bage Bapa, i bas masa pandemi enda pe tetap kami ngasup ngerembakken diri kempak Tuhan, janah idah kami uga Tuhan tetap erdahin pekena-kena situasi doni enda. Alu bage Bapa, banci berakhir kerna pandemi Covid-19 enda. O Tuhan, ertoto kami ngendesken pemerintah kami, pemerintah Kuta Rumah Kabanjahe, pemerintah Kabupaten Karo, pemerintah Indonesia. Pasu-pasu tetap kerina pemerintah kami, Tuhan, Kam tetap erdahin arah ia. Bereken tetap kepentaren ras ketenengen. Alu bage Bapa, tetap ia ngasup menghadapisa situasi genduari enda, tetap paguh dingen meteguh, terlebih guna tetap erkemalangen nandangi Tuhan. Orang tua kekelengen kami, senina turang kami relawan si erjaga i bas gerbang kuta Rumah Kabanjahe. Bereken tetap gegeh semangat. Pasu-pasuNdu tetap ia bereken rejeki Bapa, alu bage tetap setia dingen ertutus ate ia ndahiken dahin pengabdian enda. Alu bage tetap terpuji gelarNdu si badia kuta Rumah Kabanjahe enda pe. Tetap Tuhan si njagasa aman dame, bage ka pe ndauh i bas wabah Covid-19 enda. Bapa kami si ni Surga, endesken kami kegeluhen kami, istirahat kami berngi enda ku bas perkuah ate Tuhan. Tuhan tetap nemani kegeluhen kami. Terpuji ras ermulia Kam Bapa, alokenNdulah pertoton ras persembahen kami enda, sebab reh kami i bas gelar Jesus Kristus, si ngajari pertoton Tuhan, nintalah dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda enggo dung, Tuhan si masu-masu kegeluhenta. Amin.